Hello, kaho sen dos. Misa pasan nor bai teisa Kokborok rosimi de tuisa paila ha. Nor jotono kaham kwrwng tongmani ang channel kwtal paina channel subscribe khaidi, video like khaidi, video like khaidi. Oro video no paitha jora naidi. Hingke norok puila ono khna Desi Girl. Hingke chwng tini Desi Girl ni song no tini chwng tini chikinsa roast khainai. माफ कर देना, दोस्त लोग, स्ट्राइक मत देना मेरे को, छोड़ देना, छोटा बच्चा समझ के। Hingke himde chwng tini chini roasting video no suru khlainai. Bhai, pagli bo pho, desi bo pho. Bhai, ang puila first time khnai tongo. Bhai, pagli ang waisa khnakha. Abolo mani o, pagli. Je rasta rasta rogo himnai, buini aro thangnai, gurinai, awila haino awila pholta khainai. Borokno pagli. Bhai, tapore desi bo phaibaikha. Bhai, desi le bro ni hino. Bhai, pagli ni bo tuma brand rong hai de tuma. Eba hai brand, eba hai brand, desi, bidesi hino jai. Bhai sahab, ajkal kwbangma no choli tongo hai se, je phano mana. Okay, ang uansugwi baikha, okay, brand tongnai hinwi nai. Ajkal je babe choli tongo dunia o, brand rok phainai ni abo desi, bidesi hinwi nai. Okay, ang mani khe accept khlaikha. Okay, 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 okay. Ajkal desi, bidesi kwbangma wngwi ta tong. Okay, chwng desi no naisinai hingla. Himni chwng desi no khnai khnai bahai ang. Hana shikli, ana hana pagli, hana pagli, ana hana shikli. Chwng tangmani saka, puila o pagli, desi, pagli, desi. Tabuk tamo kha, sikli, pagli, sikli, pagli. Are, kaisa sari nwng bubo, pagli, desi na sikli, pagli. Bubo sari, bai, confuse ta sikha ji, ano confuse ta ji. Tamo rok sai tong, abo sai magla, kolong khe pagli de hinai, nono desi de hinai, na nono sikli hinai, kaisa sari, kaisa, kaisa. Olong khe chini jonta rok nono tamo hinwi sanai, last wngkhe kaisa tong sinai, pagli hinwi nanai. Olong khe, ole desi bo toklak, olong khe sikli bo toklak, kaisa sari kaisa. Si, joto borok ano hwno bwrwi desi, bwkha bising thupui tongma sabo le si. Nono joto hino bwrwi desi hinwi nai, okay, ang mani kha nini kok bai no joto no nono hino bwrwi desi hinwi nai. Nini bwkha bisingo thupui tongma le bahai khe sinai hino chwng. Bahai khe sinai hino. Nwng tabuk hukka rok soi tongkha hwnkhe sai manano. Yang hokur rok thaka hwnkhe kisa misa hokur rok jomai jakmani. Abo le sai manano. Tophano le chwng chwla sai maglak ta nini bwkha o thupui tongma nok. Nini chwla rok tongkha hwnkhe sai manai ta nini chwla. एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। Chini hero entry rwmani pore no kaisa ma ribaikha se, a sikli no pagli no bo tamo hinai a bwrwi no sikli de hinai na pagli hinai nai. Bai hero jora confuse, bono waisa guni manai kha bo sikli de pagli de hinai ma sanan bagwi nai. Hingke chwng tamo confuse wngya tonai hino. Boni hero saksa confuse wngkhe chwng tamo confuse wngnai ang tonai hino. Bono sikli de hinai na pagli hinai na tamo tamo hinai bai. Ano nugwi joto swngo oro thangna. Are pagli bwrwi, are nwng pas pagli bwrwi hingla ma nono ma bui sung sinai bile biyang thanai hinai nai. Olo khe ulta pulta o bolong rogo habwi tongeno ajkal to chini Tripura o jebabe tai sali ar case choli tong masar upor ni masa. Hinkhe ang bagwi no puja muja rok phai tongba, ang bagwi swngwi to biyang thanai pagli hinwi nai. Ano swngya khna ta chini chakli sikla rok. Kebo sabo palki tonai, kebo sabo gari tonai hinwi. O jugo sabo palki tu. Nono nukha, nukya na le age rogo tu, tabuk rogo to tuya. Hinkhe obviously tabuk to gari man thanai na bwle jotono. Hinkhe bwrwi rokno ang swngna muchungo, bwrwi rok, nola tamo thang muchung, gari bai de na palki bai? Comment khai sari, chwla rok hinkhe tamo twlang thanai, palki de na gari? Chwla rok to obviously sanai no, palki twlang thanai, bai सस्ता में काम खत्म होना चाहिए hinwi nai. Hinkhe le to gari basi ya de, gari nang. Hinkhe le abon ta, hinkhe obviously bwrwi rok to palki bai thaklak tabukni somoi rogo. Hinkhe are, hinkhe ba gari bai thasinai namle, thik riba. Hinkhe pagli to pagli to sinai. Thasinai na gari bai thanai namle nwngba. Are, ano nono pagli rok hino nono tai tama hai thasinai. Ne pagli de, sikli de, sa samali angbo. Bhai mujhe maro, mujhe maro. Taising twmani saka pothomo pagli pho, sikli pho, desi pho, tabuk le tamo wngkha sexy pho, tamo bilaiti pho, are bhai maro mujhe maro. Tamo wngkha kaisa, kaisa nwng bubo sakang sakani khachi. अरे यार, मैं भी एकदम ये खा के मैं भी एकदम जल गया रे बाबा। भाई, तू एक बोल, एक बोल, कौन सा वाला है? जिंदगी खराब हो जाएगा हम लोग का। सेक्सी के ऊपर जाएगा या देसी के ऊपर जाएगा या पगली के ऊपर जाएगा, एक डिसीजन कर भाई बेटा, हमको माफ कर दे, हम जा रहे हैं इधर से, हमको माफ कर दे बेटा। Oi, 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 bayarok ang thaya ko haisi. Hingke norokno ang sana muchungmani hingke haisi, ang puila o no sakamung, hingke saliya tamoni hingke ani video kwdwkmani pore phaina bagwi norokno disturb khaiya hinwi tongo. Hingke je last jora nai tongnai, borokno ang sana muchungo, ani kaisa gaming channel tongo, ang aro se tabuk active, aboni bagwi no ang kwdwkmani pore tabuk video dai tongo, norok nugo na ani tabuk setup rok tamati thik thak wngjak, tabuk ang daily no gaming video dao, hingke ani gaming channel no thangwi nai please norok ani gaming channel no subscribe thangwi nai khlai rwkbaidi, ar support khaidi, norok lokorok bai share khaidi, ar gaming je thwngnai norok ang bai baksa contact khaidi, ang norok bai baksa game thwngnai, norok ano request pathokdi, ani description o link rwnai ang ani channel ni second channel ni, hingke norok aro manano. Hingke hambai, tini bagwi sojorano Tiprasa ayuk lokthu.